Haribonekeza mu duce tumwe tumwe iyo imvura iguye, aho usanga ibisigarira by'ibyo bakoresheje mu gikoni baca babishira mu mifurege, amazi agaca abitwara. Ca mwiyumvira rero aho bitera bigenda bimanuka, abo bimanukiramwo muba mubarungikiye umwanda ndetse n'izo ndwara. Twibangikanye rero aho tuza turata ibintu byamaze gukoreshwa, novuga imicafu, niho muca muvyumva n'ingoga. Ibintu vyakoze vy'imicafu turondere aho tuza turabishira, kugira ngo bajya bajejwe kwegeranya imicafu babiyore baze kubita mu bibanza vyabigenewe. Ndifuza kandi ko umwe wese yumva ko runo rugamba rwo kurwanya korera ari urwiwe, na cane cane baba abakenyezi, abagabo, eka ndetse na mwebwe mwese bibondo, abanyamadini, na cane cane abajejwe intwaro, mwumve ko kudashira mu ngiro amabwirizwa ajanye n'isuku ari guhemukira amagara y'abo bajejwe, kandi ni guhemukira n'igihugu. Ni guhemukira igihugu kubera dushaka igihugu giteye imbere, igihugu kizira umwanda. Igihugu nticotera imbere mu gihe amagara y'abenegihugu agoyagoya. Nico gituma dutegerezwa kubaho twese tugire urunani kw'isuku. Isuku ku mubiri, isuku aho dutaha, isuku aho dukorera, isuku ndetse no mu byo dufungura. Mwavyumvise? Kandi nyene ndasabye nshimitse abarongo y'amashure, cane cane uburaro, mwitwararike isuku mu tuzu twa sugumwe n'aho abanyeshure barara, mu bifungurwa aho babikinjikira. Namwebwe mwiga mutaha, isuku mu tuzu twa sugumwe. Hemwe mu tuzu twa sugumwe iwanyu harasukuye? Umuntu haciye nta makashe ari ku mpome, hameze neza, harogeje, nta bintu mushiramwo byo kuzibira kugira ngo ace yuzura n'ingoga. Duhamagariye rero abajejwe amashure kurondera ibikoresho bashira mu matwarete, na cane cane abana babigeme aho baza barata twa tuntu twabo iyo bari mu bihe nyene. Murabizi? Murabifise kw'ishure? Ni kurondera amapubere muze murashiramwo, kubera hari uwo bigora ugasanga vyuzuye, ugaca usanga arataye ku ruhande, ntiyitunganije neza, urumva umukurikiye ivyo bintu aca nawe amererwa nabi. Mwavyumvise? Mugire urunani mwese, abaderege babaserukire bagende babwire abigisha. Reka ndabivuge neza, ati mu tuzu twa sugumwe turakeneye aho duhindurira amakotegise dushiremwo. Mwavyumvise? Mwamuke gukoma amashi. None ntimushima? None ndiko ndabasabira, eka ndiko ndabasabira, sivyo? None aha abakuze bavyumvise, n'abana nabo nyene niyo batera baja bazozikenera, babone ko vyari bikenewe. Ivyo byose bituma umugambi wa zéro déchet tuwumva kumwe. Hanyuma ko nkiraho nyene, abigeme bakwiye kugenda batwaye amazi mu macupa, hanyuma bahejeje kwitunganya bagaca bacishako amazi kandi meza. Zéro déchet ku mubiri, aho tuba, ku mashure. Haba kandi nteye akamo abarundi bose, cyane cyane. Aba ari aho iyo ndwara yamaze kugira kwicara, gushinga imizi aha mu ntara ya Bujumbura, tutibagiye aha anye muri Mugere. Aho muri hose muhagurukire dukingire amagara yacu n'ay'abandi. Mwabyumvise? Umwe wese yikingire, akingire na mugenzi we, kuko iyo ndwara yoyo ije irasasika inganda, ugasanga uragwaye, urwaje uwo mubana, urwaje uwo mwari kumwe, ugaca usanga igumye irandagata. Kandi ndizera ko nitwamara kubifata nk'ankama, tukabigendera, tukabikurikiza, iyo ndwara tuzohora tuyumva nk'umugani, tuyumva ahandi mu bindi bihugu atari ngaho iwacu. Rero nagira ndabashimire rwose, shimire Africa CDC kuba yaraterereye bimwe biboneka muri rino sekeza, shimire ubushikiranganji bw'amagara y'abantu ingene budahengeshanya kwitwararika amagara y'abenegihugu mu bihe bitandukanye, vyaba ibihe vy'ikiza, vyaba ibihe atakiza kihari. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu turabushimiye cyane. Turashimiye cyane UNICEF, OMS, OIM kuba bama hafi abenegihugu, na cyane cyane mu bikorwa mwene ibi byo gukinga izo ndwara z'ivyaduka. Ariko sinorangiza ntagize ntabakeje. Ndakeje cyane ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, ndakeje cyane UNICEF, Union Européenne, OMS, abo bose bari ngaho, abo bose bagize icyo bamara kugira ngo dutuze ya ndwara bita inkende. Abigisha, Africa CDC, abo bose babigize uruhara. Ubu unye niko ndabaza umushikiranganji, yambwiye ko ibiharuro ari bike cyane by'abarwayi irya ndwara, ariko ntituje ngaho ngo dushire agati mu ryinyo ngo iyo ndwara yaraheze. Tuyihagurukire hamwe tutazosubira no kuyumva. Kandi nagomba nongere ntume abaserukira Africa CDC, Uburundi buzobe akarorero ka Afrika mu gutuza izo ndwara zose ziza zandukira kandi zituruka ku isuku rike. Batera akamo n'abandi bahagurukire isuku kugira ngo tugire Afrika itagira indwara, kubera n'uruhanahane ziba zifise iyo zaje ziva, hama hakaguma haba uruhanahane rwazo. Duhagurukire rimwe twese, na cane cane tube abaserukira Afrika mu gutuza iyo ndwara. Kandi urwo ruhara twese turugize rw'iwacu bizokunda. Naco gituma rino sekeza ntibahagarikire ngaha, twugare no mu zindi ntara, ntibizodugeyo aho rwamaze gushika, aho iyo ndwara yamaze gushika naho irandurwe n'imizi, na cane cane mu kwitwararika kugira utuzu twa sugumwe dusukuye. Dusabwa iki rero? Umwe wese araze haba tugire utuzu twa sugumwe dushobora kuba dufise akaryango gatoya bashobora kugara kugira ngo isazi ntizize ziragira uruherekane rw'umwanda mukuru. Nibaza ko ata muntu agifise akazu ka sugumwe kariko ibiti. Hemwe baracariho. Genda rero mutuvugire, mutubere abaserukizi beza. Muhira mubabwire muti ntidukeneye izi nzu za sugumwe zigizwe n'ibiti. Kiretse noneho izo ndwara z'ivyaduka birashobora gutera isanganya, ibiti bikabora, ugasanga umwana agize gute? Genda rero mutuvugire muhira, mutuvugire mu babanyi, Dukeneye utuzu twa sugumwe tumeze neza, kandi mu kwimba bimbe ahashoboka aho bidaca byuzura n'ingoga.